Em Gregor sei preißische Stieftochter bringt em mit Mieh und Not dazu, dass er's mit'm Till zamm sei losst. Weil der Rolli sein Vader net in der Apotheken werkeln losst, übernimmt der statt den es Standl und bleibt z Lansing. Da sagt er nachher die Leit, was se sich in der Apotheken kaufen sollen. Und des gfallt seim Buam gar net. Em Hubert sei preißische Tochter versteht ebbs falsch und möcht, dass der Sascha für ihren Vader im Radioquiz e Fischangel gewinnt. Aber der is z blöd für die Frage im Radio. Der Michi hat in der Radlwerkstatt für en Tag lang die Emily als Gehilfin. Aber derer werd's richtig fad dabei. Em Sevi sei Tochter kimmt zum Vogelhof und is recht grantig, weil ihre Freundin e Bildl von ihrer ins Netz einighängt hat. Da, wo mer's als e Bsuffener am Heiseldaus sieht. Aber sei Vader und den seine Leit helfen ihrer und schließlich verschwindt des Bildl wieder und sie is wieder recht froh. Tina spielt mit seim Bruder Schar, Steen, Papier und auf die Weis dun se sich gegenseitig die ganze Arbeit für ihren Hieber aufladen. Und der Joschi und Sarah freuen sich, dass nix tun brauchen. Leni und Uschi dun Kieder zammtragen und ihre Alten dun danach noch die Stuhl und Tisch aus dem Biergarten dazu. Aber des kimmt auf und sie müssen's wieder zurücktun.